Hallo ti e beinvegni tiel Minisguard. Ed oz d'insegnada sil militer. Denton buc in schuldada che cumbatta en in'uiara, mabain sin da quella che mira per la pasch. Egl october 1999, pia avon 21 onns, ei l'uiara del Kosovo ida fin. Dapi lu era in'armada internaziunala da pasch, la KFOR, chi oi resta pejoivel al Kosovo. A parte da quell'armada oi è schuldada svizra. Ed avon duas jamnas ei ina gruppa che è stada al Kosovo per sis meins turnada enavos en Svizra. Mo emprema rein se che il Kosovo oi exact e tge che è capitau leu. Il Kosovo es ün pajais illa regiun del Balcan, dimena aint il südost da la Svizra, voul dir ingio e da dretta. Xherdan Shaqiri es per exaimpel naschü in quel pajais, u ils genituors da Granit Xhaka sun eir dal Kosovo. Pajais vschins sun l'Albania, il Montenegro, la Macedonia del Nord e survart la Serbia. Da là es per exaimpel il giuvedер da tennis Novak Djokovic. Ma eir scha tuot quels sun grands sportists, amis nu suni prubabelmaing na. Illa regiun dal Kosovo es qualchosa nempe ün pô cumplicho. Hoz discurrinsa dal pajais Kosovo. Ens 30 ans as vess ter il Kosovo auncha discurria d'üna provinza. Là tuchaiva la regiun dal Kosovo nempe ter la Serbia. Perquai do que aint il nord dal Kosovo, ter il cunfin ter la Serbia, eir a Kosovo Serbs. Quels vessen fin hoz gugent, sch'els füssen Serbs. Ed eir la Serbia vess gugent, cha'l Kosovo fess darcho part da lur pajais. Ma la granda part da la populaziun kosovara sun Kosovo-Albans e quels nu vulessen esser Serbs. Quista dispütta, scha la regiun dal Kosovo es uossa ün egen pajais u istess part da la Serbia, es dvanto uschè grand fin cha'l 1998 es dvanto landerora üna guerra tranter la Serbia ed ils Kosovo-Albans. Quista guerra d'eira uschè brutela cha la NATO, quai es üna sort armeda internaziunela, ho decis cha quista guerra stu schmetter. Els han s-chatschò la Serbia our da la regiun dal Kosovo e surpigliò la controlla sur la regiun. Quai d'eira l'october 1999, dimena ens 25 ans. Daspö lura es la NATO cun la missiun da pêsch KFOR respunsabla cha nu do pü guerras in quista regiun e cha vo uschè darcho melder a la populaziun. Oz vegn empriu nu che il Kosovo oi, da co che ha dau leu l'uiara alla fin dels onns 90 ed è che la KFOR pia l'armada da pace al Kosovo mera che dat bu pli conflicts. El Gianmarco ha questa stat vulia visitar dus schuldai romontschs che stai al Kosovo. Sincer dit, ün po gnervus d'eira schond quista sted, cur chi spettaiv sün mia svol a l'aeroport da Basilea. In pochs mumaints parta l'aviun da l'armeda svizra in direcziun Pristina. Que es la chapitela dal Kosovo. Ed es sun l'unic chi nu porta üngüna mondura da militer ed eir l'unic chi nu d'eira auncha mê cugìo. Eir scha sun circumdo da sudedas e sudos, saja per furtüna cha aint il Kosovo nun es pü guerra. Ma istess es la dispütta a chi cha'l Kosovo dess tucher auncha adüna uschè granda cha drova l'agüd dad armedas internaziunelas chi gardan in fuorma da las truppas da pêsch KFOR cha nu do darcho guerra e cha la populaziun po uschè viver in üna vita normela. Mia prüm lö cha poss ir a visiter es il camp principel a Pristina. In quista pitschna cited da containers viva e lavura Peder Andri. Pel mumaint es qua aint il camp Film City. Qui es il quartier principal da la KFOR. Forsa cuort il nom KFOR, quel sto per Kosovo Forces, dimena las forzas dal Kosovo. Ad els do quei daspö il 1999, dimena daspö 25 ans. Là d'eira güsta fin la guerra dal Kosovo. A giaiva per la dumanda, sche la regiun dal Kosovo dess rester sco fin da co part da la Serbia u sch'el Kosovo dess clapper il dret da dvanter ün egen pajais. Zieva la guerra sun ils sudos e las sudedas da la KFOR rivos illa regiun dal Kosovo. Els sun our dad arduond 30 differents pajais, tranter oter eir our la Svizra. E cun que ch'els nu sun dal Kosovo hem els l'avantatg da ne esser per la Serbia e neir per ün pajais kosovar. Els sun scu arbiters, neutrels. Els volessan simplamaing cha nu do pü guerra e cha vo bain a la glieud chi viva illa regiun del Kosovo. Perquei as nomna quei eir üna missiun da pêsch. Ed istess resta quei üna truppa da l'armeda cun armas chi ho adüna dad esser pronta pel cas cha vess darcho da der conflicts u violenza illa regiun. Peder Andri es in quist camp responsabel per tuot quei che c'ho da che fer cun computers e cun funcs. E lura el era anche il schef del team della controlla da movimaint. La lavur della Movement Control es da survagliar veramaing tot ils viadis che nos sudats qui ent il pajais fan. Quei as fo cun funcs, avain discurria illa lingua da funcs internaziunela e quei tuna lura uschenas. We are leaving Charlie 02 in direction Charlie 01. Packs on board. 1, 2, 3, stop. E es qua veramaing la sgüranza che ningün nu va a perder veramaing ent il Kosovo. La sudeda dalla KFOR lavura in differents lös ent il Kosovo. Ed uschè vegn al seguond di a Suvareka. Quei es üna cited circa ün'ura cul auto ent il süd da Pristina. Là es mio bun collega Lars in servezzan per la KFOR. Ciao a ti. Ja. Wo stehst Ja, bun, tü? Tipptopp. Schick, schick. Lars fa part ad ün team dad LMT. Simpel dit sun els ils öls e las uraglias da la KFOR. Uschè vegn els mincha di a visiter a firmas u persunas illa regiun. Là discuorrani lura cun els per garder cu cha quei vo ad els u scha do roba chi fa temma u gritta ad els. Eir tar üna tela visita pudains hoz ir cun. Precis, oz eine far ün meeting cun Gani Transport. Questa è un'azienda de IT für Transport tranter la Svizzera e il Kosovo. Cun quei ch'es giust vacanzas da sted es per cas eir il schef sül areal chi lavura uschè in Svizra. Perquei per me dafatta discuorrer tudas-ch svizzer. Wenn wir mal eine Runde laufen schnell, oder? Ja, fix. Das ist unsere Garage. Das meiste, was wir selber können reparieren, Lieferwagen, LKWs, Karosserie, probieren wir das meiste da selber machen, oder? Das ist unser Garagist. Mufa! Presentete. Dasper las visitas observa Lars e sia collega Martin er suvens la regiun per guarder che chi gira. Pel mumaint esa fich süt e chod, perquei do que er adüna da chauffeurs. Ma na mincha füm es lura er adüna ün incendi prievlus. Ah, das sind, da, das sind so Müllverbrenner. In quist cas ho simplamaing qualchün do fö a sias immundizchas impè da purter ellas a la deponia. Es l'impreschiun quei che tü fest co porta qualchosa a la liegia co? Hai, eu crei schon. Also postut ils vegls chi han amo passantà la guerra, quels dischan lura propi adüna sinceramaing grazia fich chi voul qua e chi vaiva da aiüdar o la CAFO chi ha aiüdà. Hai qua da veramaing eir mincha di uschè ün pen üna motivaziun da far quist lavur. Eu craj hai i dà eir ün segn, quai es quai es fich bel, precis. Lars e Peder Andris sun duos da las 215 sudedas e sudos da la truppa svizra aint il Kosovo. Ma ad eira üna pruna oters jobs da fer. Scrinaris, mecanistas, logistichers, manischunzs da camiuns, backers u grüs, bürolistas, postinas ed uschè inavaint. E zieva quels trais dis aint il Kosovo suni impreschiuno che cha la KFOR fo tuot in quist pajais. Ma da l'otra vart suni eir fich cuntaint cha poss viver in ün pajais scu la Svizra chi nu drova l'agüd dad armedas internaziunelas aint il minchadi. Poh, para dad esser stau ina detga aventura pel Gianmarco. E sche ti vols mirar entir film, lez anflas sin nossa pagina online rtr.ch/clic. So, a quei è schon stau per oz. Tschüss, fai bien ed emblida boda mi dà l'ura per in'ura. Sche ti sas è, dormir in'ura pi detg. Ja. Tschüss, fai bien.